Nú ætla ég að segja ykkur sögu. Það var einu sinni, já, þetta saga sem hljóðfæri segja og eins og allar sögur hefur hún sögupersónur. Og sérhver sögupersóna túlkuð á hljóðfæri í hljómsveitinni. Til þess að þið geti þekkt sögupersónar í hvert skipti sem þar koma fram, ætla ég að biðja hljóðfærin að leiða ykkur að heyra. Fyrst það fuglinn, hann leikinn á flautunni. Öndina leikur óbóið. Köttin leikur klarinettið. Afan, sem mjög alvarlegur og strangur, leikur fagottið. Úlfinn leika þrjú horn. Hérna kemur hann. Pétur litli, söguhetjan okkar, svo mikilvægur að hann hefur sitt eigið lag, leikið af öllum strokhljóðfærum hljómsveitarinnar. Meira segja riffilskot veiðimannana hafa sitt eigið lag sem leikið á margar trommur. Þannig getið þið nú aðgreint hverja sögupersónu meðan á sögunni stendur. Ímyndið ykkur nú umhverfið. Hús í stórum garði og girðing umhverfis. Úti á enginu stórt tré og tjörn. Ekki langt í burtu dimmur, dimmur skógur. Það var einu sinni snemma morguns að Pétur opnaði liðið og hélt út á stóra, græna engið. Lítill fugl sat á grein upp í stóru tré. Fuglinn var vinur Péturs. Hér ekki kyrð, hér ekki kyrð, söng fuglinn glaðlega. Já, hér ríkir kyrrð.
Í sama bili kom önd vaggandi. Hún var fegin að Pétur hafði ekki lokað hliðinu og ákvað að synda úti á djúpu tjörninni út á enginu. Þegar litli fuglinn sá öndina, flauga niður úr trénu, settist hjá henni og yfti öxlum. Hvers konar fugl er þú sem getur ekki flogið? Sagði hann. Þá svaraði öndin. Hvers konar fugl er þú sem getur ekki synt? Og steypti sér út í tjörnina. Þau þrættum þetta lengi, öndin, syndandi á tjörninni og fuglin hoppandi á bakkanum. Allt í einu sá Pétur hvar köttur nálgaðist. Að læddist varlega í grasinu. Kötturinn hugsaði með sér. Fuglinn hefur allan hugann við að þræta við öndina. Nú skal ég grípa hann. Það læddist Valli áttinn til fuglsins á mjúku þófunum sínum. Gættu þín, kallaði Pétur. Og fuglinn flaug samstundis upp í tréð. En öndin gaggaði reiðilega að kettinum. Úti á miðri tjörninni. Kötturinn gekk í kringum tréð og hugsaði með sjálfum sér. Borgar það sig fyrir mig að klifra svona hátt þegar ég loksins komin upp við fuglum flogi. Afi kom út og hann var reiður vegna þess að Pétur hafði farið út á engið. Það er hættulegt. Hvað myndið þú gera ef úlfurinn kæmi allt í einu út úr skóginum? Thank you.
Pétur skeytti engu um orð afa síns. Drengir eins og Pétur eru ekki hræddir við úlfa. En afi tók í höndin á Pétri, lokaði hliðinu og leiddi hann heim. Pétur var ekki fyrr farinn en stór, grár, úlfur kom út úr skóginu. Kötturinn klifraði eins og örskot upp í tréð. Öndin gaggaði og í geðshræringu sinni hoppaði hún upp úr tjörninni. Hvernig sem öndin reyndi að hraða sér, þá komst hún ekki undan úlfinum. Hann kom nær og nær og nær þar til að náðinni. Og gleypti hana í einum bita.